Welcome to Mission APSC AZ YouTube channel. আজি আপোনালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছোঁ সাৰ্ভেইঙৰ এটা ক্ৰেছ কোৰ্স। আমি এই মডুলটো কন্টিনিউছ কৰিম কাৰণ সাৰ্ভেইঙৰ সিলেবাসটো এচিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ আৰু জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ যিখিনি APSCৰ আণ্ডাৰৰ এক্সাম সেই এক্সামত যথেষ্টখিনি ৱেইটেজ বহন কৰিছে। চ' সেইকাৰণে আমি আজি সাৰ্ভেইঙৰ সিলেবাসটো কমপ্লিটলি আজিৰ মডুল 1ৰ পৰা আমি ষ্টাৰ্ট কৰিম। চ' আশা কৰিছোঁ আপোনালোকে এই ভিডিঅ'ছ লেকচাৰ চিৰিজটো চাই উপকৃত হয়, বিশেষকৈ যিসকল ডিগ্ৰী বা ডিপ্ল'মা লেভেলৰ ষ্টুডেণ্টছ হয়, যিসকলে APSCৰ এক্সামৰ কাৰণে প্ৰিপেৰেশ্যনছ কৰি আছে, সেইসকলৰ কাৰণে আজিৰ পৰা আমি সাৰ্ভেইং ৰিলেটেড যিটো টপিক হয়, যিটো ছাবজেক্ট হয়, তাৰ ক্লাছবিলাক কৰিবলৈ ষ্টাৰ্ট কৰিম। চ' সাৰ্ভেইং কি হয়? Surveying basically the art of determining the relative points of positions of points on, above or beneath the surface of the earth by means of direct or indirect measurement of distance, direction and elevation. Okay? That means surveying হৈছে এনেকুৱা এটা ব্ৰাঞ্চ য'ত আমি relative positions of points বিলাকৰ relative positions বিলাক আমি determine কৰিব পাৰিম। ৰিলেটিভ পজিশ্যনছ মানে আমি সিহঁতৰ যিটো ৰিলেটিভ পজিশ্যনছ মানে সিহঁতৰ আপেক্ষিক যিটো ডিষ্টেঞ্চ সেইটোহে মেজাৰ কৰিব পাৰোঁ, মানে এটাৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিহে বেলেগ এটা মেজাৰ কৰিব পাৰোঁ। ডেট মিনছ ছাপ'জ আমি যদি মিন চি লেভেলটো আমি জানো, ছাপ'জ MSLটো আমি জানো, অ'কে, যদি আমি MSLটো জানো চ' বা ডাটাম লাইনটো জানো, তেতিয়াহে আমি ক'ব পাৰিম যে এই পইণ্টটো উইথ ৰেচপেক্ট টু ডেট MSL কিমান ডিষ্টেঞ্চত আছে। চ' সেইকাৰণে আমাক কোৱা হৈছে ৰিলেটিভ পইণ্টছ, পজিশ্যনছ অফ পইণ্টছ অন, এবভ অৰ বেনিথ দ্য ছাৰ্ফেচ অফ দ্য আৰ্থ। চ' ইয়াতে আৰু দুটা কথা কৈছে, বাই মিনছ অফ ডাইৰেক্ট অৰ বাই মিনছ অফ ইনডাইৰেক্ট মেজাৰমেণ্ট। ডেট মিনছ আমাৰ সাৰ্ভেইঙত কি কৰা হয়? সাৰ্ভেইঙত বেচিকেলি ডাইৰেক্ট অৰ ইনডাইৰেক্ট মেজাৰমেণ্ট কৰা হয়। ডাইৰেক্ট মেজাৰমেণ্ট মানে আমি ছাপ'জ এই পইণ্টটোৰ ডিষ্টেঞ্চ লাগে, উই আৰ প্লেচিং এ চাম ছাপ'জ থিঅ'ডলাইট অৰ চাম কম্পাছ এণ্ড উইল ট্ৰাই টু মেজাৰ দ্য এংগল। ছাপ'জ থিঅ'ডলাইট এটা আছে, আমি কি কৰিছোঁ, উই বাইচেক্ট দিছ পইণ্ট এণ্ড ট্ৰাই টু ফাইণ্ড দ্য ভেলুজ। চ' সেইটো হৈছে ডাইৰেক্ট মেজাৰমেণ্ট, আমি ফিল্ডত গৈছোঁ। বাট এতিয়া আপুনি চাব কিছুমান মেথড কেনেকুৱা হয়, সেই মেথডবিলাকত আমি কি কৰোঁ, ইনডাইৰেক্ট মেজাৰমেণ্ট কৰোঁ। ছাপ'জ আমি যদি কণ্টৰ মেপ এটা বনাব যাওঁ, আমি কি কৰোঁ, কণ্টৰ মেপ এটা ফিল্ডত গৈ মাত্ৰ আমি 4-5টামান পইণ্ট লৈ আহিলোঁ। তাৰ ওপৰত বেচিছ কৰি যদি আমি এনালাইচিছ কৰি আৰু তাৰ পইণ্টছবিলাক যদি আমি ফাইণ্ড কৰোঁ বাই মিনছ অফ অফিচ ৱৰ্ক, তেতিয়া সেইটো কি হ'ব, ইনডাইৰেক্ট মেজাৰমেণ্ট। চ' সাৰ্ভেইং এনেকুৱা নহয় যে আমি সদায় ডাইৰেক্ট মেজাৰমেণ্টেই কৰোঁ। চ' কেতিয়াবা কেনেকুৱা হয়, ফিল্ডৰ ডাটা কেইটামান লৈ উইথ দ্য হেল্প অফ ডেট ডাটাছ উই কেন ডিটাৰমাইন। ছাপ'জ আমাক ইয়াতে ৱাটাৰ টেংকৰ হাইটটো লাগে, অ'কে, উইথ দ্য হেল্প অফ থিঅ'ডলাইটৰ টোটেল ষ্টেচন। চ' আমি কি কৰিম, well basically bisect the top point and the bottom points and we'll measuring, or if possible we can measure the angle theta and we can measure the vertical horizontal distance here, suppose h. So তেতিয়া কি কৰা যাব, so আমি জানো horizontal distance, আমি জানো the angles, so with the help of this triangle we can determine the height. আমাৰ মেইন পাৰপজটো আছিলে হাইটটো ডিটাৰমাইন কৰা, বাট আমি কি কৰিছোঁ, আমি ডাইৰেক্টলি যিহেতু মেজাৰ কৰিব পৰা নাই, সেইকাৰণে আমি কি কৰিছোঁ, horizontal distance আৰু টু angle made with the top position of the water tank সেইটো ডিটাৰমাইন কৰিছোঁ। চ' সেই দুটাৰ সহায়ত, এই দুটা হৈছে ডাইৰেক্ট কেলকুলেশ্যন, আৰু এই দুটাৰ ডাইৰেক্ট কেলকুলেশ্যনৰ সহায়ত আমি ইনডাইৰেক্টলি মেজাৰ কৰিছোঁ কাৰ, এই পাৰ্টিকুলাৰ ৱাটাৰ টেংকটোৰ হাইট। চ' সেইকাৰণে কোৱা হয় সাৰ্ভেইং ইজ বেচিকেলি দ্য আৰ্ট অফ ডিটাৰমাইনিং দ্য ৰিলেটিভ পজিশ্যনছ অফ পইণ্টছ অন, এবভ অৰ বেনিথ দ্য ছাৰ্ফেচ অফ দ্য আৰ্থ। চ' কিছুমান পইণ্ট আৰ্থ ছাৰ্ফেচৰ ওপৰত থাকিব, কিছুমান তলত থাকিব, কিছুমান ছাৰ্ফেচতে থাকিব। চ' সিহঁতৰ ৰিলেটিভ পজিশ্যনটো উইথ ৰেচপেক্ট টু ডাটাম লাইন, ওৱান পাৰ্টিকুলাৰ ডাটাম লাইনৰ সহায়েৰে আমি কি কৰিছোঁ, ফাইণ্ড কৰিছোঁ। চ' সেইকাৰণে সেইটো হৈছে বেছিক ডেফিনেশ্যনছ অফ সাৰ্ভেইং। অ'কে, চ' মুভ টু দ্য নেক্সট। চ' হিয়াৰ জিঅ'মেট্ৰিক্স, তাৰপিছত আমাৰ আছে জিঅ'মেট্ৰিক্স। জিঅ'মেট্ৰিক্সটো কি হয়? Geometrics basically the branch of science that deals with the collection, analysis and interpretations of data relating to the earth surface. Suppose আমি earth surface কিছুমান data লৈ ললো, suppose আমি earth surface elevations ললো, curvature ললো, so তাৰ পিছত সেইখিনি collect কৰি সেই data খিনিক যেতিয়া আমি interpretations কৰিম, so তেতিয়া যিটো branch of science
ক্ৰিয়েট হয় সেই ব্ৰাঞ্চ অফ চায়েন্সটো হৈছে জিঅ'মেট্ৰিক্স অ'কে so before going to start our actual syllabus so আমি এইটো মডিউলত বেসিক্যালি তিনটা বস্তু চাম এটা হৈছে ইন্ট্ৰোডাকশন টু সাৰ্ভিং তাৰপিছত চাম লেভেলিং then we will go for contouring আৰু in the next modules we'll go for the modern survey instruments like GPS total stations then the curve part then we can say that tachometric surveying this part will be covered in the module number 2 so আজিৰ পৰা যিটো course আমি আৰম্ভ কৰিছো তাতে basically will grow for the introductions to surveying or introduction or বিষয়ে discuss কৰিম that is the basic principles then linear angular and graphical methods আমি কেনেকে angles বিলাক measure কৰো then survey stations survey lines কি হয় ranging কি হয় bearing of survey lines then we'll also discuss about the local attraction then we'll discuss about the declinations then we'll discuss the method of orientations then we'll discuss the leveling that is the principles of leveling dumpy levels bookings and reduced leveling methods simple methods and differential methods we can discuss then we will go for the reciprocal leveling profile leveling and cross-sectional digital and auto levels error in levelings and characteristics of levelings and then characteristics methods of contouring etc so সেইখিনি আমি module 1 ত complete কৰিম and that module I'll take around 20 lectures regarding these modules so আপোনালোকে যদি মোৰ চেনেলটো ফলো কৰে then গোটেই 20টা ভিডিঅ' চাব then completely যিখিনি আমাৰ সাৰ্ভিংছ APSC সুধিব so সেই গোটেইখিনি cover up কৰিবলৈ try কৰিম so we'll try to go to the next slide see before discussing our syllabus or before discussing the actual part of surveying you say আপোনালোকে যেতিয়া ফিল্ডত যায় বা যেতিয়া আপোনালোকে ৰাস্তাত দেখা পায় যে বহুতে এটা ইনষ্ট্ৰুমেন্ট লৈ থাকে and one is that this man which is you can say here it is basically uh, he is saying total station এটা লৈ আছে আৰু এইফালে এজন staff man আছে so যিজনে staff ধৰি থাকে that particular this staff is basically it is used for determine the elevations so elevation or measurement এই যিডাল staff হয় ইয়াৰ যোগেদি কৰা হয় ইয়াৰ পৰা bisect কৰা হয় bisect কৰাৰ লগে লগে কি হয় ইয়াতে আমি elevations টো পাওঁ so এই যিজনে basically ranging rod বা staff ধৰি থাকে so তেওঁক কোৱা হয় ranger or তেওঁক কোৱা হয় staff man বুলিও কোৱা হয় আৰু যিজনে ষ্টেচনৰ পৰা ডিটাৰমাইন কৰি থাকে তেওঁক ষ্টেচন মাষ্টাৰ বুলি কোৱা হয় ওকে so আপোনালোকে হয়তো বহুতে দেখিছে so আমি সাৰ্ভিং সাবজেক্টটো পঢ়াৰ আগতে সাৰ্ভিংৰ অবজেক্টিভ কেইটা যদি আমি ক্লিয়াৰ হৈ লয় then it will be very very helpful because আমি সাৰ্ভিং কি কাৰণে পঢ়ো ইয়াৰ ৰিয়েল লাইফৰ এপ্লিকেশনছ কি সেইখিনি প্ৰথমতে আমি জানিব লাগে ফাৰ্ষ্ট অফ অল সাৰ্ভিঙে কি কৰে টু ডেভেলপ এ প্লেন অৰ মেপ so আমি যিবিলাক মেপছ দেখো that may be the world map or you can say the Indian maps or the যদি আপুনি আসামৰ maps দেখে so these all maps য'ত সেই maps বিলাক বনাবলৈ লওঁতে প্ৰথমতে সাৰ্ভিঙৰে সহায় লোৱা হৈছিলে the first thing they help is surveying right so সাৰ্ভিঙৰ সহায়েৰে with the help of surveying a maps বা plans বিলাক বনোৱা হয় okay that is the first benefit and second here it is said that results of survey were done on a paper or from a plan or map so যিখিনি আমি surveying or results পাওঁ the data which are obtained from surveying সেইখিনিক আমি কি কৰো paper formats plan or mapত আমি বনাই লওঁ plan or map is made according to some scale so আমি কিছুমান scales use কৰো আমি পিছত পঢ়িম ইয়াৰ বিভিন্ন ধৰণৰ representative fractions থাকে so সেই প্ৰত্যেকটো মেপৰে representative fractions কিছুমান থাকে বা স্কেলছ থাকে so স্কেলৰ যোগেদি আমি পাৰ্টিকুলাৰ স্কেল এটাত আনি পেলাই কি কৰোঁ মেপ বিলাক বনাওঁ so আপোনালোকে যিবিলাক মেপ দেখিছে তাৰ মেক্সিমাম যিবিলাক সাইন্টিফিক মেপ হয় দিছ মেপছ are made with the help of surveying okay so second is যদি আমাৰ স্কেলটো বহুত সৰু হয় তেতিয়াহ'লে কি হয় the representation is called map while it is called plan if the scale is large okay this is very very important বহুতক যদি এতিয়াও সোধা যায় what is the difference between plan and map so তেওঁ ক'ব নোৱাৰে that the difference between the plan and map কি হৈছে মেপত কি হৈছে স্কেলটো আমাৰ সৰু আছে
Okay, scale সৰু মানে আমাৰ যিটো this part, এই পাৰ্টটো আমাৰ কি হয় বহুত ডাঙৰ হয়, that means scale is সৰু। so কেতিয়াবা MCQত আহে স্কেল কেইটামান অপচনছ আপোনাক দি দিব, সুধিব যে স্কেলছ কোনটো ডাঙৰ কোনটো সৰু। so আপুনি সদায় চাব ৰাইট টাৰ্মটো, that is 1:2, যিটো ইছটোৰ ফালে যিটো থাকে সেই টাৰ্মটো যদি যিমান ডাঙৰ হয় সিমান স্কেলটো স্মল হয়। আৰু যদি আমাৰ স্কেলটো স্মল হয় তেতিয়া তাক কোৱা হয় মেপ। আৰু যদি আমাৰ স্কেলটো ডাঙৰ হয়, সাপ'জ 1:10, 1:, সাপ'জ 2, তেতিয়া সেইটো কি বুলি কোৱা হ'ব, প্লেন বুলি কোৱা হ'ব। অ'কে, নেক্সট সাৰ্ভেইঙৰ অবজেক্টিভ আৰু এটা হৈছে the objective of surveying is to determine the boundaries. so আমি boundary কেনেকৈ মেজাৰ কৰোঁ with the help of survey. okay, আৰু এটা আমি সাপ'জ ক'ৰবাত ইঞ্জিনিয়াৰিং প্ৰজেক্ট এটা বনাব লাগে, suppose we will make one bridge, suppose we have two cities, let's suppose দুখন চিটি আছে, সাপ'জ এইফালে এখন চিটি আছে সাপ'জ x আৰু এইফালে এখন চিটি আছে y. In between x and y we have to connect suppose one bridge. okay, so সেই ব্ৰিজখন কানেক্ট কৰাৰ আগত আমি কি কৰিব লাগিব, ফাৰ্ষ্ট আমি ফিল্ডত যাব লাগিব, ফিল্ডত যোৱাৰ পিছত আমি কি কৰিব লাগিব, সাৰ্ভে কৰিব লাগিব, সাৰ্ভে কৰি ইয়াৰ এলিভেশ্যনছ বিলাক ফাইন কৰিব লাগিব, যেনেকৈ ইয়াৰ এলিভেশ্যন ফাইন কৰিব লাগিব, তাৰপিছতে আমি কিমানখিনি আমাৰ এম্বেকমেণ্ট লাগিব, কিমানখিনি মাটি ইয়াত সোমোৱাব লাগিব, এই গোটেইখিনি ডাটা ক্যালকুলেশ্যন কৰা হয় সাৰ্ভেইং কৰাৰ পিছতহে, ৰাইট। চ' সেইকাৰণে কি হ'ল, আমি সুইটেবল সাইট এটা ডিটাৰমাইন কৰিবলৈ হ'লে প্ৰথমতে উইল গ' ফৰ দ্য সাৰ্ভেইং, ৰাইট। দেন ফৰ এৰিয়া এণ্ড ভলিউম ক্যালকুলেশ্যন, যিটো মই ক'লোঁ এম্বেকমেণ্ট এৰিয়া বা কাটিং এৰিয়া, এইবিলাক ফাইন কৰিবলৈ সাৰ্ভেইঙৰ সহায়তে ফাইন কৰা হয়, ৰাইট। নেক্সট, সাৰ্ভেইঙৰ ভাগ বহুত আছে, সাৰ্ভেইঙৰ প্ৰকাৰ বা সাৰ্ভেইঙৰ ডিভিজনছ, দিজ আৰ ভেৰিয়াছ ডিভিজনছ আছে, ক্লাছিফিকেশ্যনছ বুলি কয় যদি তেতিয়াও তাতে বহুত ভাগ আছে। চ' প্লেন সাৰ্ভেইং কি হয়, জিঅ'ডেটিক সাৰ্ভেইং কি হয়, প্ৰায় এক্সামত সোধা যায়। চ' প্লেন সাৰ্ভেইং আমি কেতিয়া কৰোঁ, জিঅ'ডেটিক সাৰ্ভে কেতিয়া কৰোঁ। অ'কে, চ' we'll try to discuss this part now. see, প্লেন সাৰ্ভেইং আমি যেতিয়া সৰু সৰু এৰিয়া লওঁ, সাপ'জ চিটি যে আমাৰ এখন পথাৰ আছে, সাপ'জ we have one small ground, তাতে আমি সাৰ্ভেইং কৰি আছোঁ। চ' তেতিয়া আমি যিটো সাৰ্ভেইং কৰোঁ সেই সাৰ্ভেইংটো প্লেন সাৰ্ভে বুলি কওঁ, আৰু তাত আমি কাৰ্ভেচাৰৰ এফেক্টটো নলওঁ। কিয় কাৰ্ভেচাৰৰ এফেক্টটো নলওঁ, বিকজ ইট ইজ এ নেগলিজিবল। সাপ'জ আপোনাৰ কি হয়, আপোনাৰ যিটো আৰ্থ হয়, আৰ্থ ইজ নট পাৰফেক্টলি প্লেন, ৰাইট, আৰ্থ ইজ স্ফেৰিকেল, অৰ যদি চাইণ্টিফিক ভাষাত ক'ব পৰা যায়, তো আৰ্থৰ শ্বেপটো হৈছে আমাৰ জিঅইড। জিঅইড ইজ দ্য শ্বেপ অফ আৰ্থ। অ'কে, চ' জিঅইড শ্বেপ হোৱাৰ কাৰণে কি হ'ব, আপুনি যদি ইয়াত এটা ডিটাৰমাইন কৰি আছে, আমি আৰ্থৰ ছাৰ্ফেচটো আমি প্লেন লৈ পেলাই আমি প্ৰত্যেকটো ক্ষেত্ৰত সাৰ্ভে কৰাটো উচিত নহ'ব যদি আপোনাৰ এৰিয়াটো বহুত ডাঙৰ হয়। আৰু এইটোও মনত ৰাখিব, এৰিয়াটো 260 স্কুৱাৰ কিলোমিটাৰ। চ' 260তকৈ যদি ওপৰৰ এৰিয়াৰ কাৰণে আমি জেনেৰেলি আৰ্থৰ যিটো এফেক্ট সেইটো কনচিডাৰ কৰোঁ, আৰু যেতিয়া আমি আৰ্থৰ কাৰ্ভেচাৰৰ যিটো এফেক্ট কনচিডাৰ কৰোঁ তেতিয়া সেইটো জিঅ'ডেটিক সাৰ্ভে বোলে। আৰু প্লেন সাৰ্ভেইংটো হৈছে যেতিয়া আমি আৰ্থৰ এফেক্টটো কনচিডাৰ নকৰোঁ আপ টু 260 স্কুৱাৰ কিলোমিটাৰ, তেতিয়া সেইটোক কি কয়, প্লেন সাৰ্ভেইং বুলি কয়। চ' প্লেন সাৰ্ভেইং জেনেৰেলি স্মল এৰিয়াৰ কাৰণে লোৱা হয়। সাৰ্ভে লাইন্সবিলাকক আমি ষ্ট্ৰেইট বুলি এজুম কৰোঁ ইয়াতে, বাট ইয়াত কি হয়, ইয়াত সাৰ্ভে লাইনবিলাক কি হয়, স্পেৰিকেল হয়। অল ট্ৰাইংগলছ ফৰ্ম বাই সাৰ্ভে লাইন ইজ কনচিডাৰ্ড এজ এ প্লেন ট্ৰাইংগল। আৰু প্লেন সাৰ্ভেইঙত কি কৰা হয়, যিবিলাক আমি ডিটাৰমিনেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে ট্ৰাইংগল ফৰ্ম কৰোঁ ফিল্ডত, সেই ট্ৰাইংগলবিলাকক আমি প্লেন ট্ৰাইংগল বুলি কওঁ। ইয়াতে কোনো ধৰণৰ কাৰ্ভেচাৰ নাথাকে, কাৰ্ভ নাথাকে, অল ষ্ট্ৰাকচাৰ্ছ আৰ এজুম টু বি প্লেন ইন দিছ কেছ, ৰাইট। চ' সেইকাৰণে সেইটোক প্লেন সাৰ্ভে কয়। আৰু জিঅ'ডেটিক সাৰ্ভেটো এনেকুৱা সাৰ্ভে হয়, তাত যিটো আৰ্থৰ ট্ৰু শ্বেপ আছে, পৃথিৱীখনৰ যিটো একচুৱেল শ্বেপ আছে, the actual shape is taken into consideration. Okay, so it is actually required for highly precise work, so accuracy is more. Another difference between plane surveying and geodetic surveying is that in case of geodetic surveying, the accuracy of the work is more. Why accuracy of the work is more? Because we are considering the shape, or we considering the actual shape of the art. But plane surveying কি কৰিছিলো, in plane surveying we are assuming the art surface is a plane which is
deviations from the real life. That's why plane surveying is not precise, but geodetic survey is precise. Then in case of geodetic surveying, obviously the survey lines are assumed to be curved. It is not assumed actually, it is actual shape actually. Survey lines actual shape is curved, okay? All triangles which are formed by the survey lines are considered as spherical triangles because the earth surface is spherical. But in case of plane surveying, we are assuming the survey lines forming plane triangles. Okay, this is the basic difference between plane surveying and geodetic surveying. Next, coming to the classifications of surveying. Surveying or বহুতখিনি divisions আছে. যদি আমি nature of the field or nature to যদি চাওঁ, then we can divide it as a land surveying, marine surveying and astronomical surveying. যদি আমি based on object of the survey object ৰ ওপৰত যদি চাওঁ, then we can divide it as an engineering survey. We can divide it as a military survey. Uh, we can divide as a mine survey. Then also we can divide as a geological survey, and we also can divide as an archaeological survey. And based on the instrument used, we can divide as a sane survey, we can divide as a compass survey, we can also divide as theodolite survey. Then plan table survey is based on the instrument. If we are using plan table, then it is plan table surveying. Then if we are using photogrammetric survey or tachometry, then you can say that it is a photogrammetric survey. And if you're using the modern survey equipment like total station, then it is a total station survey. Okay, so সেইখিনি আছিলে classification. These are the classifications. So কেতিয়াবা MCQ question আহি যায় লেণ্ড চাৰ্ভেইঙৰ টাইপছবিলাকৰ ওপৰত, টপ'গ্ৰাফিকেল চাৰ্ভে কাক বোলা যায়, কেডেষ্ট্ৰিয়েল চাৰ্ভে কি হয়, চিটি চাৰ্ভে কি হয়, গতিকে আপোনালোকৰ কাৰণে সেইখিনিও আহি গৈছে, সেইখিনিও আপোনাৰ কাৰণে শ্লাইডত আমি আগবঢ়াইছোঁ. ডেট ইজ লেণ্ড চাৰ্ভেইং. লেণ্ড চাৰ্ভেইং ইজ নাথিং বাট we can divide land surveying into three types, like topographical survey. Topographical survey means আমি যদি natural features এটাৰ ওপৰত basis কৰি পেলাই surveyটো কৰিব আহোঁ. Suppose এটা rivers আছে, so আমি river side বা riverত survey কৰিব আহিছোঁ, then it is known as river survey. আৰু river survey কি হয়? It is a kind of, or it is a type of land survey. Land surveying এটা type হয়. Then stream surveying, then we can say the lake surveying, যদি আমি lakesত survey কৰিব যাওঁ, woods, hills, etc. Then তেনেদৰে cadastral survey কাক কোৱা যায়? যেতিয়া for the fixing of property lines. If we can our basic aims for surveying is to fix the property lines, then we can go for the cadastral surveys. And the calculations of land area, if we calculate the land areas, or we can transfer the land properties, then also this is based on the nature of the field. Okay, then we can go for the city surveying. So suppose one urban area, you have to survey one urban areas or one towns. In that case, the surveying is known as city surveying. In urban area, basically we are designing for the construction of streets. Suppose we are making some roads in between the cities, then this is come under the city surveying. If we make some water supply systems or some sewage system or sewage pipes, then also it is known as land surveying, right? Then another types are marine or hydrographic survey. Marine survey is basically, name itself says it is related to sea. Okay, or basically the purpose of marine survey or hydrographic survey for navigation. So navigation purpose কাৰণে আমি surveying যদি কৰিবলগীয়া হয়, then it is known as marine survey. Or if you use for water supply or harbor works or determination of mean sea levels, আমাৰ যিটো mean sea level হয় সেইটো যদি determine কৰিবলগীয়া হয়, তেতিয়া এইটো marine বা hydrographic survey বুলি কোৱা হয়. Then we have astronomical survey. In case of astronomical survey, absolute locations and absolute directions of a point on earth with observations of heavenly bodies. So astronomical survey is basically related to astronomy. That is we can decide the absolute equations with respect to a sun, not the earth's surface. If we are fixing a point relative to sun, if we are fixing a point relative to moon, if we are fixing a point relative to fixed star, then we can say that it is an astronomical survey. These all are based on the nature of field. Then we'll move to the next basic classifications of surveying. So next part is based on the object of survey. আমি কি object of surveying কৰিব গৈছো? Engineering survey for determination of quantities. আমাক যদি quantities লাগে, কিমান আমাৰ embankment লাগিব, কিমান আমাৰ quantity লাগিব, embankment quantity কিমান লাগিব, আমি কিমান cutting কৰিব লাগিব. These are nothing but these are estimations of quantities. So সেইবিলাকৰ কাৰণে we'll go for energy
engineering surveys. Then we have military survey. In case of military survey, those survey which are basically done because of some strategic importance. Kisuman military offense or karne ba military service or karne jodi ami surveying eta koribo jao, then it is known as military survey. Mine survey. Mine survey, suppose we are exploring some minerals from a ground. So for that we have to do some surveying. That surveying is nothing but mine surveying, because we are basically exploring something from the ground, and that is some type of minerals. Okay. Then geological survey. Geological survey is if we are doing survey to know the different state in the earth crust. Suppose আমি এটা location গৈছো, we have to determine what type of layers are there in that particular locations. If we go deeper and deeper of the earth, or the center of the earth, or if you go deeper and deeper the below the earth. So tenuka dhoroner survey, that type of survey we are using the geological survey. Okay. Archaeologist means archaeologist sites tot ami jodi survey koribo goi asu for art and unearthing relics and antiquity. Okay. So archaeological kothabilak jodi ami survey kori uliabo try korisu, then it is nothing but archaeological survey. The next, based on the instrument use, আমি কেনেকুৱা ধৰণৰ instrument use কৰিছো তাৰ ওপৰত আমি surveying কৰিব পাৰো। Chain surveying, so আপোনালোকে figureত দেখি আছে, that is a chain. এই যিটো আপুনি দেখি আছে, that is nothing but chain. Let me use my pen so that you can understand what is the chain. So chain is this one. Okay. Chain. So এই চেইনৰ সহায়েৰে আমি যদি কিবা মেজাৰ কৰিব যাওঁ, that is chain survey. Compass surveying, এইডাল compass, ইয়াৰ সহায়েৰে আমি যদি কিবা surveying কৰিব গৈ আছো, that is compass survey. Theodolite is basically this one. ইয়াৰ সহায়েৰে যদি আমি কিবা এটা কৰিব গৈ আছো, then it is a theodolite survey. Plan table surveying, this one is a plan table. Plan table সহায়েৰে আমি যদি survey কৰি আছো particular area এটা, then it is a plan table surveying of that area. Okay. Then photogrammetric survey is like that. Suppose আমাৰ এখন aeroplane আছে, aeroplane কি কৰিছো গোটেই এৰিয়াটোৰ photograph লৈছো, photograph লোৱাৰ পিছত আমি surveying or analysis কৰিছো কি কৰিব পাৰো. So that is nothing but a photogrammetric survey. And total station survey, nowadays we are using extensively total station, and this is basically a total station diagram. Okay. So এইটো হৈছে total station. ইয়াৰ সহায়েৰে যদি আমি survey কৰিব যাওঁ, then it is a total station survey. And now coming to the method of surveying, আমাৰ কেনেকুৱা ধৰণৰ method of surveying আছে. First is linear surveying. Linear surveying means আমি যদি measurement বিলাক কৰি আছো with the help of chain, যিটো আপুনি figure দেখি আছে, that is chain. And the tap. This one is chain and this one is tap. যদি আমি chain আৰু টেপৰ যোগেদি, sorry, this one is chain, টেপটো ইয়াত দেখা নাই, টেপটো আপোনালোকে দেখে যিবিলাক মিস্ত্ৰী ইউজ কৰে, that is tap. So সেই chain বা টেপৰ যোগেদি only just we are measuring the distance, that is linear measurement. And the method of surveying is obviously linear. Then যদি আমি angles measure কৰো, only angle measure কৰো with the help of compass. This is a compass. Theodolite আপুনি figureত দেখা পাইছিলে অলপ আগত, that is theodolite. Theodolite বা compassৰ সহায়েৰে যদি আমি only angular measurement কৰিছো, তেতিয়াহ'লে এইটো angular measurement. And a graphical measurement, field works and plotting are done simultaneously. So graphical means we are doing the field works and the plotting on the same time. That is আমি গ্ৰাউণ্ডত কি কৰিছো, প্লেন টেবল চাৰ্ভিঙত আমি গ্ৰাউণ্ডত গৈছো, গ্ৰাউণ্ডত গৈ পেলাই ড্ৰয়িং শ্বীট লৈছো, ড্ৰয়িং শ্বীট লৈ পেলাই পইণ্টবিলাক বাইচেক কৰিছো, এণ্ড দেন উই আৰ প্লটিং এট দেট টাইম অনলি, ফিল্ডৰ লগতেই কৰি গৈছো, দেট ইজ নাথিং বাট গ্ৰাফিকেল মেথড অফ চাৰ্ভিং. সেইখিনি আছিলে মেথড অফ চাৰ্ভিং. চ' আমি তিনিটা টপিক আজি বেচিকেলি ডিছকাছ কৰিলো. ফাৰ্ষ্ট ওৱান উই ডিছকাছ দেট দ্য চাৰ্ভেইং কি হয়, হোৱাট আৰ দ্য চিলেবাছ অফ চাৰ্ভেইং ইন দ্য মডেল নম্বৰ 1, সেইখিনি আমি চালো. তাৰপিছত we'll discuss about various types of surveying, classifications of surveying. Then in the lastly, we'll discuss the method of surveying. So heikhini asile surveying or first modules. In the next video, we'll go for the second part of surveying, that is chain surveying. Jodi apunaloke video to sai bhal pai ba upokito hoise boli bhabise, then please like, share and subscribe kori dibo. Thank you for watching.